Къызжеӏэж нобэ сабий гъэсапӏэм сыт щыфщӏахэр? Дыжеящ. Иджыри? Иджыри мыст тӏэкӏу задание тлэжьащ. Иджыри тӏэкӏу дыджэгуащ. Дауэт фызэрыджэгур? Мыст зыгуэрым хуэдэ легохэр къыдощтэри дощӏ зыгуэрхэр. Унэ фщӏыурэ, хьэмэ гу, хьэмэ жыг, хьэмэ сщӏэӏым. Сыт фщӏыхьэр зиӏыс? Мыст унэ дощӏ, иджыри мыст дощӏ кӏэрахъуэ. Кӏэрахъуэхэри фщӏырэ? Нтӏэ, апхуэдэу пф. Ар щӏалэ цӏыкӏухэрэ къыщӏэкӏын зыщӏыр, араӏэ? Нтӏэ, сэ сощӏ, сэ мыпхуэдэу, Щӏалэхэм. сэ мыпхуэдэу Нтӏэ, чу-чу-чу. щӏалэ цӏыкӏухэм ахэр ящӏыхукӏэ хъыджэбз цӏыкӏухэм сыт ящӏэр? Хъыджэбз цӏыкӏухэм мыст мэджэгу кукуэкӏэ. Гуащэкӏэ. Нтӏэ, Гуащэ гуащэкӏэ. цӏыкӏукӏэ мэджэгу, ара? Нтӏэ. Абыхэм яфӏэфӏ унэ е кӏэрахъуэ ящӏыну яфӏэфӏ? Яфӏэфӏым ахэр.